Bravo! Non lo devo fare. Sì, no. Vabbè, Amir, dillo che non vuoi darmi la pizza. No, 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 in realtà no, l'unico motivo che ho fede di così. Benissimo, ma già Tu di qua, tu di là, Io prendo subito, se non vengo, sono morto. C'è troppo addosso, è simpatico, questa cena è troppo addosso. Sì, sì, dai. Ah, sì. Ciao.